Şimdi şöminemizi hem kumandadan hem uygulama üzerinden nasıl kontrol edeceğimizi anlatıyoruz. On-off tuşuna bastıktan sonra buradan menü kısmından ısıtıcıyı, alev yoğunluğunu, hızını kontrol edip OK tuşuna basınca da sabitleyebiliyorsunuz. Çıtırtı sesini nasıl aktif edeceğinizi gösteriyorum. Yine menü tuşundan audio'ya geliyorsunuz. OK tuşuna bastıktan sonra şu an off yazıyor. Çıtırtı sesi aktif değil. Artı eksi tuşundan artıya bastığımızda çıtırtı sesi aktif hale geliyor. Buradan Bluetooth'a geçebiliriz. Tekrar bir artı tuşuna, bir süre kaybı olduğu zaman tekrar işlemi baştan yapmanız gerekiyor. Menü tuşuna basıyorsunuz. Audio'ya geliyorsunuz. OK diyoruz. Sonra artı tuşundan Bluetooth'a geçiyoruz. Sesli olarak Bluetooth mod aktif olduğunu gösteriyor size. Uygulamadan da bunu şu an direkt telefonunuzla eşleştirip istediğiniz müziği dinleyebiliyorsunuz. Koma tuşuna bir 5-6 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Bu sesi duyduğunuzda parmağınızı çekebilirsiniz. Ekranda ampul veya Wi-Fi işareti çıkacak. Bu işareti gördüğünüzde telefonunuzdan öncelikle Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Sonra uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamayı da gösterelim. Tuya Smart uygulaması. Bunu telefonunuza indirmeniz lazım. Sonrasında cihaz ekle tuşuna basıyorsunuz. Burada yukarıda direkt zaten aktif olduğu için ekranda bağlantıya ulaşabilirsiniz. Bağlantıyı Wi-Fi adınız, yani sizin evinizde kullandığınız ve şifrenizi giriyorsunuz. Sonrasında ileri tuşuna basıyorsunuz. Burada yuvarlak bir şekilde dolmasını bekledikten sonra cihazınız bağlanacak. Kısa bir süre beklemeniz gerekiyor. Tamamlandı işareti var. Ve uygulamanın içerisine giriyorsunuz. Öncelikle burada bütün işlemleri kumandada yapmış olduğunuz gibi yapabilirsiniz. Isıyı kontrol edebilirsiniz. Hemen açma kapama tuşu burada. Şömineyi uzaktan eve gelmeden de istediğiniz zaman açıp ısıtıcısını aktif hale getirebilirsiniz. Renk seçeneklerimiz var. 7 tane rengimiz. İstediğiniz rengi bastığınızda şöminenizde değişmiş oluyor. Burada çocuk kilidimiz mevcut. Alev hızını ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıda yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Altında yine müzik sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Yani SD karta bastığınızda çıtırtı sesi aktif hale gelecek. Bluetooth'a bastığınızda da Bluetooth aktif hale gelecek. Yine şu anda eşleşmiş durumda. Ve telefonunuzdan istediğiniz müziği şöminenizden dinleyebilirsiniz. Ayrıca burada zaman ayarlarımız var. İstediğiniz bir şekilde zaman ekleyip şömineyi istediğiniz saatte çalıştırıp kapatabilirsiniz. Bunlar hepsi uygulamanın içerisinde olan özellikler. Sonrasında da istediğiniz zaman buradan power tuşuna basıp şöminenizi kapatabiliyorsunuz.